Sabni Kachirong Karbi, Aprangsi Birdat Hipipen Arjuita. 1935 aningkan hut pen lumbajong ahawar kidu kaboche barim jorti mungarongarat KAC pen kaching thur asayamo mate development ang thekke phayawi mate 0% ang dengsi piniar nianta dobom lang Langkhang Forest Subbit in Charge Ram Singh Terang Moniram Timung Kisung Kiboy Alam Arjulongsi Tong Sekot pen Kirap Kapajir Dam Sorkar ahin pen kiduk kilak aradapan kapanang PPM AYG ahemsu aparlu chojordet Surupathar MSC constituency angkang Arni Sivet balongni a polling vote level rally kapadu Usuka pen kapaphi hup adim GPLP school along kahumridam Kreser kebra phokebra si pen surihini ra inkoirai si aningkan angbong 18 Nong Lumbajong MAC constituency angkang Disama 2 Sikari Hanse polling station ke parlo jortimung mate sajirtimung arong arat atumke Kreser kebra Throkner kebra si pen Kreser kebra Throkner kebra hini aningkan Karbi Anglong district council mate Thihek pen KADC along member district council mate Thihek pen MDC pu arpu ke dodun karlitang sarthe sing terang akayahut KADC pen nangkepali langtuk langhe mate RCC ringwell EC nang hutjot pen pini arni anta Kreser kebra Throkner kebra EC pen Kreser kebra Throkner kebra hini ahut ateng anbet lang lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kaching thurasai mate development asayamo alongke kachelar angthek avedet si highway mate 0% ang deng along si dobom lang pusi jortimung arong arada tuma hin pen Newsfast Karbi Anglong apherang ke aphan lamthenang pachini dun lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ser ang hoyalong badule ingni setame Karbi Anglong angbong pen kepa phidun hupnai lumbajong ahawar Kreser kebra thong kebra pho aningkan ahut pen kadok kawe kedo kaboche barim Manja hithi pen kilometer troksi kahelo sajir timung mate jor timung arongarat aphan kanghon kangjin so pen kimesen kijunalang lapen kimesen kacheleng atowar prabjin pen nang pithek asonte Karbi Anglong Autonomous Council aphan kurwang thupa jirji lapen achethe pading nang puta kachuningri alamthe nang chepak langdun election holo pulo tangte ring nang pipo towar nang pipo lapen ke ye kijuna lang nang pipo langteng nang pipo aja la puson chakang po election ju delo tangte insamri non puta dak council pen nang pi aso namungawe itu warga no dok motor kari cibangune amane khusgai damune masih non ken ke hat bojata kili dundeta ningkan kan kinati mason ko Good jog that sang ko pipilo non gelong ka. Jat ason dan ini tum gelong I April la. Itamela non sarkar ki mi atum yong si nang hon pon tuwar rong hita nang lang pulute nili tum ke la phansi buta jog ipu. Lang ke hinu pen ni tum ki yun nang ki ring nang pi tha po su nang pi chot pen punang pi ke pin sini tu mitang chut bom si ki tenil tum sarkar pen akirap ke non puta long lela la pen thek long lela aprang elitum ha samson sing itia kaya hut pen elitum han council elitum long iglo na council long lok pen non ningkan troksikap bak lipu dukai kaipu sitame nelitum amuka party pupu det pen kadok kavya party sitamil non ke damtang an ke niltum han akira payat hangnat avela manja pen dilip hanse Newsfast Karbi Anglong kedamtang arkoi kretroxi arni ajo Newsfast Karbi Anglong along kapaklang pon 17 nong socheng thenta balijuri timung arong along amekar mohiram timung keso arji dingploi pen penang sungpon lo Pubang so puthak CMM pilapen jasemet local MACEM kachirong pipi atumaphan kerap johang arjulong lapen keso jinso meme pusi
Parku Pahar Forest Range ke Parlo Langkhang Forest Subbit in Church Ramsing Terang Tong Sekot Pen Kanghon Kangjin Sopen Sanglin Phokep Sang Perlin Kep Han Jangthu Dali Lapen Ason Kecho Ason Lapen Tangka Kireng Setame Ahem Humri Damsi Pipa Jirtekang Ningduk Meme Ilitum Karbi Anglong Arat Atum Kiduk Hektik Tik Atum Si Jinso Meme Akisung Phonang Kok Titi Ajoksi Karbi Anglong Kithe Keding Atuma Phan Asabak Rabji Mine Pusi Chuning Wiponlo Setame Kangjinso Kanghon Kijum Hek Ajok Birta Along Kirap Chuningri Klang Pondet Aphi Setame Jasemet CEM MP Lapen Local MAC Kachirong PP Atum Aning Kosansi Kereng Me Mapusi Ongdung Aradatum Chethan Athe Kachuning Riahut Amensi Sung Lor Lorlo Pinpur Me Inut Forest Along Chokamar Kachoklem Dun Chot Abangphu Ramsing Terang Puan Kanghon Pon Ningkeme Apot Suri Suri Radatum Setame Alang Liphan Ason Kachuru Pon Pedowek Nangji Pusi Hadak Radatum Pen Lamthe Paklang Pon Lapen Jasemet Ke Local MAC Kachirong Pipitame Lason Son Akisung Ke Boy Kiduk Kilak Inghon Pon Pen Rap Pon Pute Churoji Pusi Chuning Ripon Rongmong Vepen Jersong Ingti Newsfast Karbi Anglong Sokar Atum Kelang Kanghon Paching Bar Si Jasemet Kidukelak Arada Phan PMAYJ Ahemso Pusitame Panong Piponlo Seta Angbong Kache Jok Atum Kichok Che Ajok Kichun Che Phai Omunak Titi Laso Angbong Lakha Ke Thom Chingthong Constituency Arlo Rimung Sinar Arongamekar Edon Teron Hem Aparman Pusitame Inut Jaluk Langteng Local Committee a President Borsing Hanse Abang Alang Litum Aparlo Jordan Alang Litum Pen Perangkiang No Ke Jaidun Atengke si Ramsok man pulo la nile hemasor kan pulo aten nang lidag nar jamo pulo ke dak si jiro teng mari lo jiro teng mari pen ke api bangke aposa nang lo mamam sudel angke tek delo ke api dan nona poro bang aposa choda final tum alang lipan cetong lo api la pen ke hala ako Ramsok han cingki thulong lo apen ke chairman Ekosens dalpan singkilong lo ama khatam mana pulo cingdo kam tha mane cingwai dam tha pulo ni bare cingwai dam lo tip thom thilo cingwai da ama kroi kreda lo kinki puta pupe kimi tam pe masino am pinya ta kinki dala ante nona porba nali hin pen ko pilo ma thai ke mane kimrek na ko busini di mathala ni sarkar central scheme pe na ko di tum da bang pulo ma central scheme pe na ko lage kimrek ni busi budam lo angka chodar lo pusi pulo ante la bangso puthak nali hin pen tipini Niliba dak kirute mari lo pare hala krop so kan pudon lo ante sar jak jirite mari ke nili phan ke amen bang hadak nili ke pot ekon chela nang bo pulo ekon chela ring na lo ni apon munang tum ke horum si dorkar hem si dorkar apot ekon na chela nang lo pusi sar bang thakang ante la bangso ekon na long tangka ka olai poisa ka olai la so hu abang ke kosan ante nal tum phan ni teman bang nang than thade lo long le lah pusi apas lu ke nal tum ding nang dama bang kali ala bang nili ka ding si dol he hala tum si ulai bom ba la pulu bom ke ni tum sa jom po ka vela kuman ke ni tum da thek thade lo tan nona porba nali hin pen ko pilo ma thai ke ni bang nang pinang po ya lo nang da nang pipo pulo nge kin nang po ya nang to ma thade Lasi Lapuson Angbong Kache Jokdun Atum Kachoklem Ke Chok Che Puthak Karbi Anglong Autonomous Council Ahin Pen Langding Poma Lapen Block Asaipu Gram Sevak Lapen JE Atuma Phan Lapuson Ke Klem Ke Chok Che Theklok Aphita Langding Poma Pusi Alang Litum Pen Ningke Punglam Chepaklang Pon Wothadlang Sopen Rajan Ronghang Newsfast Karbi Anglong Pirthe Adanglong Prek Jamadim Alongke Mesen Pen Luke Charlie Warsai Kido Por Hutsi Karbi Anglong Arlo Ongdung Adim Alongke Mesen Pen Luke Charlie Warsai Ave Lake Chetherak Meme Lapen Ningduk Meme Binong Pusi Usuka Atom Akwai Pipon Jesimet Petke Karbi Anglong Arlo Ongdung LP School Along Desk Bench Blackboard Anta Kavesi Keong Lasongbong SSA Nilip Education Block Angkang Borpong Pen Kehelu 4 km Anbak GP Along Kedo GP LP School Ta Isilo Alam Patini Damsi Ahok Ahak Kapachini Aphanpura Usuka Asong Pen Adim An Kahumridam Ahot Ke Thekdam Long Atengki Bangso School Along Desk Bench Blackboard Anta Ave Floor Mate Aklong Anta Vak Etsi Heno Thailo Inghap Monhap Anta Ave Etsi Arpong Anta Rak Thanglo
asar nung anta keban thektik pen tin anta bak edji angring thetan lu barpi barso kido hemanta henolapsi hemkom hemrai anta bapi jirhupsi ingram sulu school ahemarlo ke chainong bi ahisi buihuplu boundary wall mate paisong anta avedet pen chainong bi aroisi mandetlu Ferangke angnu usuka tiripi amai maipu bibison teron pen kaning jepon ke lasi non kachari bom BJP sarkar tum Karbi Anglong arlo toklang kapacheng thurje phan ningke hang he pusi mathadam nang koklo puta usuka tiripi amai phu bibison teron pen ning jepon mate munin monora kay aprang anak yang kamchi yor nei bude kecheng si kechar liang deng balabang ke primary school mate LP school helu sabe pini Karbi Anglong arlo bangal bang so primary school mate LP school phan Karbi Anglong autonomous council pen koan ma kaching thura warsa ki pini koan ma RD ki pini hala bang ni tum thedam delo lasi non kachari bang bang so BJP sarkar tum alang ni tum Karbi Anglong arlo bang ke toklang hin kapaching thura ning hang he bang sin ni tum bang ke mathadam nang koklo non malong so phan ber time ton sina for the first time at your town Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Pini nijang Karbi Anglong kolonga ahawar long kido rong minda rong hangarong rong kitipika jok don thong kebra pho adon aratum rong minda rong hangarong along cekak dunsi pini tiso rong pusi jeseng ponthulu labangso arong aratum cedon sarsi dhuniram tiso phansi rong asar arpu pek pon pini dhuniram tiso amithang ahemalong si adap por phai kep apor Bosangtar Arklilo Pumut Bokan Sitamit Mipun Meet Pusit Putot Umaha Habe Risu Chodosing Timung Pensi Pinipenke Dhoniram Tisuta Tiso Rongalong Rongasar Hok Ponsi Arnam Pharo Horon Jersey Supong Lumar Pungponlo Lapen Amen Penkido Hormai Horthai Cheron Ponsi Putot Rong Isi Ningchipa Rongsi Sarpi Sarpu Riso Ejang Kibiki Chipen Chenglok Penang an kitikidinga tumpen anesan chora petpen militumta tisorong rong supi rong sothelo pusi dhuniram tisupen nang pachinidun labangso rokom kichualong umaha rapati longri kongchunbang muniram ronghang lapen motijar pherangki lapen nokbare alongriasar rajan katharta chitongdun Dongkamukam pen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Karbi Hirjiramai Ahin pen Tinsukia College along Assistant Professor Longki Ingling aphan Karchodam Alangli non hetjong kangwai ponalong ST Kota pen Kelong dun abang phulu Alangli Delhi University pen MA Pass is History Anat 2 Professor Anghoy Chepalong dunlo Alangli Sarbura men ke Karlitang Noren Ingling lapen Asar Piamen Karlitang Kerala rong parpi asopolo alangli rong lake prilo alangli tum kaning jepon arjoik sena litum bihek pen na cepaduk pen pini isi yang dengan nang kichun along litum emithang ninga rong aje long Karbi Hirjiramai tum ta ninga rong aje na chepi dun thai pot kurbang tu pajirlo si ngeli kacepaduk apol kimu ke cipul dami pulote ding opo masila bange pini fuldam de lo mu kaplega por nang lei hala ta cetan cimum lo na just emet pini nili hanangkar choilong po pathege la puhelo nili non Tinsukia College History Department along Assistant Professor abang arpu deng ponpo hadar si claim dampo si
nearly graduation pen master degree hinita Delhi University pen sinangechon and 2019 aning kan bang net nang unlo pen non an bang ke arpu nang le lo somal kampan lo than nang ijat nai puat kita plus ovek non ovek imi tumpan ni li chuni li ke labu henlo je elitum Karbi society Anglong ke lason man pen ke do ke claim atum apai jum pe lang sita nang bad bom lo non kan hiniang bong ke penangan assistant professor nai man bang do lo kapre department long ta si son thak si ove kimi tum ta an so se che paduk pen bor I pen mo e prang ta Karbi a khe phan nong me ke wan theng ke phan ka bor I bang ton pon pe de nang Keroni pen Ransing Teron Newsfast Karbi Anglong Pini Sarupathar constituency arlo Paglangso community hall asai hem along polling hini chingrumpet pen polling booth level rally amai pedopon labangso mai kachari pon lokhiram rongpi lapen mai ki phalam the ke jaipon hunaram singnar lapen aluhi sarpwa man pen em jagat sing ingti pen chenglo ke thegiding atum chetong dun si mayalong rdp dun lason si arnikang sam porphai ke thom apor malom langteng community asai hem alongta polling booth level rally pedopon em jagat sing ingti pen lapen aluhi atum pen lam theke jai pon lake congress government ningkan krepho chari pen mute non ningkan ke thom bjp government kacharia hut development claim mu pusi than self help group atuma phan setame tangka suring koira pho pipa jirpon longlom ongdung pmayg ahem ta longdun rinti lo pm kisan scheme ta longdun rinti lo gas ta akejoy longdun rinti lo job card akam ta claim dun longlo Sarupathar mac constituency angkang along residential school ta kimrang pon bomlo tanglote pinso lapen arloso pangrumpet pen bang pharo phli ariso ejangatum akejoy pen charli dun longpo old age pension ta pipon longlo card ke do atum ke akejoy pen sangta pipon bomlo anparta arunadai scheme ta ki ongdung aradatum longdun lo tangka keso kachelanga phanta isi akar ron pon si warsai longpon lo ki ongdung aradatum ta pupen chenglok penang an Karbi Anglong angkang kaching thur alam the lamalong jaipon hanjang langso pen bisnu lekthe Newsfast Karbi Anglong Pinya berta lansi pajudlo dume thagme kardong